Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент фембӕлд Дзауы районы цӕрджытимӕ, дзырд цыд ахсджиаг фарстатыл. Энергоресурс райдыдта бахардзгонд газы тыххӕй йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдон хызӕгӕй хицӕн кӕнын. Дзауы поселочы арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты лагерь, уадздзысты сын ахуыргӕнӕн, культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Дзауы районы цӕрджытимӕ. Дзырд цыд проблемон фарстатӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй цӕттӕгонд цӕуы районты газификацийы тыххӕй ног ӕхсӕнхицауадон бадзырд. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Дзауы район. Цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд, адӕм фылдӕр цӕуыл тыхсынц, уыцы фарстытыл. Республикӕйы къухдариуӕгад йӕ разы ӕвӕры иууыл сӕйрагдӕр хӕс цӕрджыты царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ стыр куысты хатдзӕг хъуамӕ суа хъӕуты цӕрджыты цардыуаг фӕхуыздӕр кӕнын, банысан кодта президент. Фарста сӕмӕ скъуыддзаг кӕной, уый тыххӕй мидӕгӕй республикӕйы, горӕты дӕр ӕмӕ районты дӕр адӕмы хсӕн гыццыл сабырдзинадмӕ ӕмбаргӕдзинад куыннӕ уа, уӕд иу фарста дӕр размӕ нӕ цӕуы. Цы хуызӕн ныхмӕвӕрдтӕ уыдис не хсӕнады, уый дӕр тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнӕм, ам дӕр ма алы ран дӕр. Мӕ кӕрӕдзимӕ куыннӕ фӕкӕсӕм, уӕд алкӕмӕн дӕр зын уыдзӕн. Зын у. Мӕ фыдӕбонӕй нӕ тӕрсӕм, ӕз уымӕн нӕ журын мӕ зын у, мӕ фесӕфт, нӕ фесӕфтыстӕм. Сындӕггай алчидӕр рараст. Мӕнӕ ма Шолдармӕ, ме уӕхӕдӕг фенджыстут, чердӕм окъулуджын хъуыддаг уый. Хицауады ӕмӕ адӕмы хсӕн ныхас феуӕнгджындӕр ӕмӕ фергомдӕр кӕнын у приоритетон хӕстӕй сӕ иу, ӕмӕ йыл президент иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рдзырдта. Уый фӕдыл дзырдта республикӕйы адӕм ӕмӕ парламентмӕ йе рвыстӕджы дӕр. Республикӕйы къухдариуӕгад хъуамӕ ӕмбара цӕрджыты цы проблемӕтӕ тыхсын кӕнынц, уыдон. Ерын мӕнӕ Волжӕгы федтотай уӕхӕдӕг. Ӕрдз дӕр куыдтӕтӕ кодта, мӕ къӕвдатӕ фӕндагӕй зӕгъа, иуӕй зӕгъа фӕласта. Уыдӕттӕм мах дӕр нӕ хъус дардтам. Мӕхӕдӕг дӕр бастдӕн цалдӕр хатт, фӕлӕ абон басӕттӕ кодтам, уже Уӕрӕсе Иисусы гӕххӕтт. Алы районы дӕр цы техникӕйыл тыхсынц сӕ зыгыхатӕ, горӕт дӕр афтӕ, алы ран дӕр сты иу уавӕры. Конкретон ӕмӕ мидисджын хӕсты нысан уыдзӕн район раразмӕ кӕнын, уымӕй уӕлдай ма цивилизацийы ӕнтыстытӕ интернет, дон ӕмӕ ӕрдзон газӕй хъуамӕ ифтонг уой районты цӕрджытӕ. Газификацийы фарстыл дзургӕйӕ президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ӕмӕ ӕрдзырдта газы ифтонгады фӕдыл программӕ ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ 2005 азмӕ районы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Арӕзт цӕуы совместный группа, кӕсы группа разработка кӕнынц нӕуӕг межправсоглашение. Газпром дихгондмӕ 2 миллиард ӕмӕ 750 миллионы. Ныммонӕм ерыны онг иу ахӕм проект дӕр нӕ уыдис, цӕмӕй ӕви ацыхса. Иу хъуыддагыл радих кӕна уырыс. Мӕ сӕттӕ у. Мӕ херын махам районтӕм нӕ, фӕлӕ районтӕй стӕй хъӕутӕм. Мӕ межпоселковитӕ горӕтӕй Жаумӕ, горӕтӕй Ленингормӕ, Къуайсамӕ, уыдон аразы Газпром. Мӕ поселокты мидӕг, хъӕуты мидӕг та йӕ йӕхимӕ райста Уӕрӕсе хицауад. Ӕз уын иу хъуыддаг зӕгъын, хордӕмӕдджагӕн арӕхдӕр хъуыди цӕуын, мӕ ныхас кӕнын, мӕ рӕдыд узыл сӕттын. Фӕлӕ уырдӕм дӕр нӕ ацӕугӕ нӕ план кодтон. Уырдӕм дӕр нӕ ныццӕугӕ нӕй мӕ нӕ ракургӕ нӕй. Уырысы паддзахады президентимӕ ӕмбӕлдыстӕм. Шалаз рацыдис, мӕ шалаз журӕм мӕнӕ газификацийы тыххӕй. Ервын ам куы слӕууынмӕ ӕппӕлын алцы журнӕн дӕр нӕ бӕззы, уый тыххӕй мал хъуыддаг рацӕуӕм, йӕ стӕй уӕхӕдӕг дӕр фенджыз. Куысты бынӕттӕ ифтонг кӕныны фарст ныры онг дӕр у актуалон, уый фӕстиуӕгӕн активонӕй бадзырдтӕ уагъд цӕуынц Хуссар Ирыстоны районты хуыйӕн фабрикӕ БТК Группы филиалтӕ бакӕныныл. Фембӕлд куыстуаты генералон директоримӕ ӕмӕ ацы фарсты фӕдыл кӕрӕдзи бамбӕрстам, банысан кодта президент. Айразмӕ фембӕлдтӕн Не мзӕххон у ирон лӕг йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ Болоевимӕ. Знон ӕрсыди йӕ представитель. Абонӕй райдыдтой районтыл зилын, цӕмӕй ссарой бынӕттӕ, районты кӕм бакӕной филиалтӕ. Алы районы дӕр 70, до 100, до 150 человек. Сейчас ссарӕм кусӕг къухтӕ. Уыйас куысты бынат куы бакӕной мӕ 50, 60, 40 тысячитӕ куы исой. Мӕ уый дӕр гыццыл фарста нӕу, нӕ. Арӕх ӕвзонг адӕймӕгтӕн сӕ бон нӕ вӕййы куыст ссарын, афтӕмӕй та бирӕтӕ фӕкусынц дыууӕ ӕмӕ ма уымӕй фылдӕр бынӕтты. Уымӕ гӕсгӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы, уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр бынаты чи кусы, уыдоны фарст дӕр. Иутӕ нӕм кусынц 40 рӕтты, ӕртыгай рӕтты, иннӕтӕн куысты бынат нӕй. Иу Джиуы хӕстӕг у, иннӕ Джоннайы хӕстӕг у. Афтӕтӕ-иу нӕм уыдис. Уыцы фарстатыл ма гӕнӕн и баззадаид дыууӕ-ӕртӕ адӕймаг абоны боны онг. Хъыг кӕнынц, уый дӕр хъусынмӕ уынын. Фӕлӕ ӕппӕты зындӕр чысывӕйын байдайы. Ам иууылдӕр иумӕ куы вӕййын байдайӕм, уӕд рӕстдзинад рӕстдзинад куы журын байдайӕм. Уӕд ӕй стӕй аразын куы райдайой рӕстдзинадырдӕм. Уӕд уыцы рӕстдзинад кӕуыл сӕмбӕлын байдайы, уый хъыг кӕны. Мӕ уӕ фыццаджы дӕр алкӕмӕ дӕр курӕг дӕн. Кӕд сызурӕм, аразын дӕр ӕви хъавӕм, уӕд ӕй хъуамӕ аразӕм иумӕ. Иугӕйттӕй никӕмӕн рауади, бирӕтӕ фӕлвӕрдтой. Мӕ иугӕйттӕй зынтӕй сплан вӕййын байдайы. Фӕсивӕд, ӕвзонг фӕлтӕр. Кӕдон, хъыгагӕн, сты ӕгуыст. Мӕ кӕд алкӕй хӕдзары нӕй, ну, бынтон ӕвзонг, уӕд фылдӕр хӕдзӕртты ис ӕвзонгтӕ. Мӕ иуырдыгӕй афтӕ куы журӕм, фӕсивӕды размӕ ракӕнӕм, фӕсивӕдмӕ фӕкӕсӕм куысты бынӕттӕ. Уӕд сӕ аразын куы райдайӕм, уӕд та иннӕрдыгӕй ссӕуы, мӕ мах куыд фӕуӕм, мӕ иннӕтӕ цы фӕуой. Бизнес-проекттӕн льготӕй кредиттӕ хицӕн кӕныны фӕдыл программӕ фадат ратдзӕн экономикӕ ног ӕмвӕзадмӕ скӕнынӕн. Паддзахады ӕрдыгӕй ӕххуысы фӕрцы ӕххӕстгонд цӕуынц хъӕууон хӕдзарады фадыджы проекттӕ. Фыццаг проекттӕн ӕхсӕвыл росӕвджын ордӕм. Мӕ у перерабатывающий производство. Чидӕриддӕр нӕ районты халсарӕй, дыргъӕй адӕм ӕркӕной. Мӕнӕ шы фӕткъуытӕ нызгъӕлын байдайынц ӕви онг. Уыдон сӕттӕ уыдысты, цӕмӕй йӕ нылласой дӕ фӕззӕгы тыллӕг. Сбарстой дын ӕй, де хца дын дӕ къухмӕ банымадтой. Мӕ хъӕууон адӕймаг йӕ фыдӕбонӕй йӕ дыууӕ къапекк райста ӕмӕ сӕ йӕ хӕдзармӕ бинонтӕм рахаста. Президент ӕрдзырдта Дзауы санаторий сӕндидзын кӕныны фӕдыл дӕр. Къодийы бын дӕр хауы хӕвсы программӕтӕм. Уымӕн дӕр йӕ проект цӕттӕ у. Ӕнӕ хъӕуты ӕххуысӕй горӕттӕн фадат нӕй размӕ цӕуынӕн, уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у хъӕуты территоритӕм хъусдард аздахын. Районты адӕм тауынц, мӕнӕу дӕр, хор дӕр. Ӕртыккаг проект у биоэтанол. Завод кӕсы принимать кӕнджынис. Чидӕриддӕр хор уа, мӕнӕу уа, хъӕуты сӕрӕг адӕм ӕркӕной. Уӕртӕ кӕмӕн ысхъуыновӕйын байдайы. Кӕмӕн кӕм бафснайӕм, уый иннӕмӕн къӕвдайы бын баззайын байдайы. Мӕ дӕ мӕнӕу куы ркӕрдой кӕнӕ дӕ хурмӕ, куы нылласай мӕ дын. Райстой дын ӕй, де хца дын дӕ къухмӕ банымадтой. Мӕ хӕдзармӕ растдӕ зӕрдӕрухсӕй. Хуссар Ирыстон хъӕзныг у алыхуызон пайдайаг къахӕггӕгтӕй ӕмӕ ӕрдзы хъӕзныгдзинӕдтӕй. Уыдонӕй раст куы пайда кӕнӕм, уӕд нӕ бон суыдзӕн нӕ экономикӕ раразмӕ кӕнын. Уӕрӕсейы Федераци цӕттӕ у ацы фӕдыздӕхӕны нӕ фарсмӕ балӕууынмӕ. Уырысӕй ӕркуырдтам материалтӕ, ӕркодтам специалисттӕ. Федтам, ам нӕхимӕ цы ис. Цалдӕр карьер. Мӕнӕ Минводы куы уыдыстӕм выставкӕйы, уӕд сӕ Уырысы хицауады хистӕр стендыл федта. Мӕ мын комкоммӕ сӕ хицауад дӕр йемӕ уыдысты. Комкоммӕ дзуры Уырысы стройка сӕмӕм, кӕд ахӕм дуртӕ уӕ бон у аразат, кӕд уӕм ахӕм материалтӕ уӕ бон у аразат, уӕд цӕттӕ стӕм мӕ сӕ ласут Уырысмӕ. Мӕ мӕнӕ интернеты куы бахизай, уӕд тынг бирӕ бӕстӕтӕ сӕхи ӕрмӕст добывающий промышленностӕй дарынц. Цӕрджытӕн фадат уыд сӕ проблемӕты фӕдыл президентмӕ бахатынӕн. Фарстытӕн сӕ фылдӕр уыдысты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Йӕ проблемӕйы фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдта Цхуырбаты Ирмӕ. Уымӕн йӕ хӕдзар бахъыгдард 1995 азы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы, уӕдӕй фӕстӕмӕ рады лӕууы цӕрӕнуат райсынмӕ. Абоны онг мах алы ранмӕ дӕр ссыдыстӕм, мах стӕм мӕнӕ семья. Мӕ чызг, йӕ сывӕллон, иннӕтӕм ахызти. Мӕ чызг очереды лӕууыди мӕнӕ корпустӕм. Дӕ проблемӕ дын фехъуыстон ӕмӕ йыл бакусдзыстӕм. Цӕрӕнуаты фарсты раразмӕ кодта Хъорсеуы хъӕуы цӕрӕг Тедеты Людвиг дӕр, уымӕн йӕ хӕдзар басыгъд фарон. Ныр паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд, цӕмӕй йын баххуыс кӕной хӕдзар саразынӕн. Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ сифтонг кӕной ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Гӕнӕн ма исты баххуыс кӕной, цӕмӕй зымӕгы ма баззайа, иу сарай сӕрын, ма хӕрз сарай дӕн, нӕ хъазы. Материалӕй дӕм куы фӕкӕсӕм. Стройматериалӕй мӕ амайгӕ та уӕхӕдӕг скӕн. Фӕсивӕды минӕвар Тедеты Игорь бузныджы ныхӕстӕ загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, районы нӕй культурӕйы хӕдзары бӕстыхай ӕмӕ президентмӕ бахатыд, цӕмӕй сын баххуыс кӕна фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн. Курӕг уӕ дӕн, мо кӕддӕр гӕнӕн ис бацырӕза, цӕмӕй нӕ районӕн ма дон Мӕнӕ хай нӕй, дон культури. Дон культури, ай курӕг дӕн. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ хаст ӕрцӕудзысты боны фӕткмӕ. Афтӕ ма скъуыддзаг цӕуы Дзауы скъолайы бӕстыхайы рауӕрӕхдӕр кӕныныл дӕр. Азы фӕудмӕ скъолайы арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынӕн фадат уа, банысан кодта Гаглойты Алан. Ныззаказ кодтам иу мӕй, мӕймӕ рдӕгмӕ точно ӕрсӕвджысты. Кӕстӕртӕн, мӕнӕ сывӕллӕттӕн, детский площадкӕтӕ, фӕсивӕдӕн тренажертӕ. Уыдон дӕр Хуыцауы фӕрсы мӕймӕ рдӕгмӕ ӕрсӕвджысты. Мӕнӕн фӕндтӕ ис, фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны. Нӕ бон куыд у, мӕнӕ фадӕттӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ архайӕм. Районы ма этаптӕм гӕсгӕ скъуыддзаг цӕуы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныны фарст дӕр. Зӕгъӕм, ӕввахс рӕстӕджы Дзауы поселочы цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн зӕронд хид. Ашы хид тынг чыбыр рӕстӕгмӕ биликъо нӕ, фӕлӕ сӕрӕй кӕронмӕ, мӕнӕ асфальтӕй асфальтмӕ, асфальт ӕрсӕвджын ис. Уый дын ӕз зӕгъын, знон дӕр ыл ныхас кодтам мӕ арызт ӕрсӕвджын, мӕнӕ асфальтӕй асфальтмӕ чыбыр рӕстӕгмӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда президентмӕ бахатыд, цӕмӕй скъуыддзаггонд ӕрцӕуа районы ӕфснайӕн банчы филиал бакӕныны фарст, цӕмӕй цӕрджыты сӕ коммуналон фиддонтӕ бафидыны тыххӕй Цхинвалмӕ цӕуын ма хъӕуа. Афтӕ ма дзырд цыд поселочы паддзахадон афтек бакӕныныл дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, фарстытӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Николай Патрушевӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, йе стыр профессионализм, йӕ хъуыддагыл иузӕрдион уӕвынӕй ӕмӕ принципиалондзинад дарддӕр дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзысты йӕ бӕрнон архайды Уӕрӕсейы адӕмы хӕрзӕбонӕн. Гаглойты Алан ма абон йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетниковӕн дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц дывӕрсон ӕмгуысткӕнынадмӕ Решетниковы лӕмбынӕг ахастӕн ӕмӕ йын загъта ӕнтысты ӕмӕ фӕстиуӕгджын архайды фӕндиӕгтӕ Уӕрӕсейы адӕмы хӕрзӕбонӕн. Цхинвалмӕ ӕрцыдысты дунеон ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы координацион советы уӕнгтӕ. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой стыр ахуыргонд Абайты Васойы хӕдзар-музей. Фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттимӕ. Ӕхсӕнадӕмон змӕлды Стыр Ныхасы координацион советы минӕвӕрттӕ Эналдыты Хъазбеджы сӕргълӕудӕй ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ. Се рцыды нысан уыд, цӕмӕй феной зындгонд ирон ахуыргонд Абайты Васойы хӕдзар-музейы архайд ӕмӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕной ӕхсӕнадӕмон змӕлд Ирӕтты уӕлдӕр советы ӕмӕ музейы хсӕн. Сӕ балцы фӕлгӕтты уазджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Хетӕгкаты Къостайы ӕмӕ Абайты Васойы цыртыты размӕ. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Абайты Васойы хӕдзар-музейы. Профессор Битарты Зоя ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта зындгонд ахуыргонды цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Раздӕр хӕдзар-музейы бынаты уыд чысыл финнаг хӕдзар, уым Васо цард йе мкъаимӕ Хуссар Ирыстонмӕ-иу куы ӕрцыд, уӕд. Уый кӕддӕриддӕр стыр сӕрыстырӕй дзырдта йӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй. Абайты Васо ӕрмӕст Ирыстоны нӕу, Цӕгат ӕмӕ Хуссары, фӕлӕ у ӕнӕхъӕн дунейы Абайты Васо. Уымӕн та мах стыр аргъгӕнӕг хъуамӕ уӕм нӕхӕдӕг, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмбаргӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстон, Цыбырты Людвиг, уый уӕд ӕрма деканӕй куыста, стӕй та ректорӕй куыста. Ӕмӕ ӕз цыдтӕн стажировкӕ Абайты Васомӕ. Уый уыди стай ӕртыккӕгӕм аз, стай дыккӕгӕм аз, стай цыппӕрӕм азы онг. Ӕмӕ йӕм цалдӕр хатты бахатыдтӕн, цӕмӕй йын Хуссар Ирыстоны, зӕгъгӕ, кӕд дӕ фӕнды, мӕ дын куы уаид цӕрӕн бынат. Людвигӕн тынг бирӕ бантыст, уый фӕстӕ дӕр саразын, ӕмӕ тынг бирӕ сарӕзта, мӕ ноджыдӕр бантысӕд. Стыр лӕггад бакодта уый Ирыстонӕн, ӕмӕ сӕры цонгӕй та Васойӕн кӕй ӕрбалӕууыди адӕмы фарсмӕ, адӕмы хъуыдыйы фарсмӕ, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хъуыддаг уыдис. Абайты Васойы цард ӕмӕ архайды фӕдыл музейӕн йӕ дуӕрттӕ иудадзыг дӕр сты гом, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у уырдӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ стыр ахуыргонды бынтӕ фенын ӕмӕ сахуыр кӕнын, банысан кодта музейы директор Остъаты Мадинӕ. Значит, по инициативе Людмилы Васильевны Бединовой, она сотрудник аппарата правительства, и она, когда они услышали об открытии музея Васо Абая, вот они решили сюда приехать, посмотреть, что сделано, допустим, какие экспонаты здесь приобретены и вообще-то экспонируются и так далее, да? Вот, они с этой целью приехали. Афтӕ Хуссармӕ кӕй ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ мӕнӕ уыцы тӕвд ныхас цӕуы, уыцы рӕсугъд ныхас цӕуы. Васойы фарн мах ӕрбамбырд кодта абон. Мӕ Васойӕн йӕ курдиаты тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕ чи бакодта, уыдон ӕрмӕст сӕхи тыххӕй сӕ не скодтой, ӕрмӕст йӕ ном цӕра, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ нӕ фидӕн фылдӕр зоной Васойы тыххӕй. Ӕмӕ уын стыр бузныг. Сӕ балцы фӕлгӕтты Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ кады грамотатӕй схорзӕхджын кодтой фыссӕг Хъазиты Мелитоны, ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, уый тыххӕй. Фыссӕг дӕ, мӕ мӕнӕ ацы хъазы систӕй дӕр ма бирӕ куыд ныффыссай, ахӕм амонд. Журнал «Мах дуг»-ы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксана ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады аппараты кусӕг Бигъуылаты Людмила стыр аргъ скодтой фыссӕджы архайдӕн ӕмӕ йын бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, Ирыстоны культурӕйы къӕбицмӕ фылдӕр уацмыстӕ куыд бацӕуа, дӕ къухӕй фыстытӕ, ахӕм амонд уӕд. Хъазиты Мелитон бузныджы ныхӕстӕ загъта зонадон интеллигенцийы цӕгатирыстойнаг минӕвӕрттӕн ӕмӕ фӕндон бахаста Абайты Васойы фундаменталон куыст ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуаты фӕстаг дыууӕ томы мыхуыры рауадзыны фӕдыл. Бӕллын, цӕмӕй ирон хӕзна ма баззайа ӕртӕ томӕй, фӕлӕ фондз том сты, иннӕ дыууӕ том дӕр цӕттӕ сты мӕ ралса. Ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы координацион советы сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Еналдыты Хъазбег банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты Абайты Васойы стыр куыстытӕй сӕ иуы мыхуырмӕ рауадзынмӕ. Профессор Битарты Зоя уазджытӕн балӕвар кодта Абайты Васойы ӕртӕтомон рауагъдад «Фарн Васойы чингуытӕ». Уым мыхуыр ӕрцыдысты стыр ахуыргонды царды ирддӕр цауты фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» рейдтӕ уадзы ӕрдзон газы хардзы тыххӕй йӕ хӕстӕ чи нӕ фиды, уыдон хызӕгӕй ахицӕн кӕныны фӕдыл. Хӕс кӕмӕн ис, уыдонӕн ацы аз фыццӕгӕм июльмӕ лӕвӕрд уыд рӕстӕг, цӕмӕй сӕ хӕстӕ бафидой. 10 000-ӕй фылдӕр хӕс кӕуыл ис, уыдон фӕдзӕхст ӕрцыдысты цалдӕр хатты, фӕлӕ сӕ уӕддӕр нӕ бафыстой. Уымӕ гӕсгӕ «Энергоресурс»-ы сӕйраг инженер Бететы Михаил куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕсджынты бахъӕудзӕн хызӕгӕй ахицӕн кӕнын. Бирӕ хатт рацыдыстӕм, курӕг уыдыстӕм, хӕс дарӕм Уӕрӕсе Газпромы раз. Уыдон фидинаг сты, мӕ хъуамӕ фидӕм мӕнӕ куыд хардз кӕнынц адӕм, уымӕ гӕсгӕ. Алчидӕр хъуамӕ ӕмбарӕст у, адонӕн нӕ фидгӕ нӕй. Мӕ фыдӕбон кӕнынц сӕхицӕн дӕр, махӕн дӕр. Рынтӕккӕ на данный момент 10 000-ӕй фылдӕр чи дары, хӕус адӕмӕн сты сӕ суммӕ, общий сумма свыше 23 миллионов рублей. Ма общий долг та ну 350 миллион адам дӕр нӕ бамбарат, что ас хӕстӕн нӕ фидгӕ нӕй. Уый тыххӕй ма уыдон тыххӕй иннӕ адӕм дӕр баззайдзысты нӕ газы. Дзауы поселочы гом ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты лагерь. Сывӕллӕттӕн сӕ рӕстӕг цымыдисонӕй арвитыны нысанӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд программӕ. Уагъд сын цӕудзысты куыд хиирхӕфсӕн, афтӕ ахуыргӕнӕн, культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ. Дзауы поселочы скъола-интернаты бындурыл гом ӕрцӕудзӕн спортивон ӕнӕнизгӕнӕн лагерь. Сывӕллӕттӕн дзы сӕ сӕрдыгон рӕстӕг ӕрвитынӕн арӕзт ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр: фынӕйгӕнӕн хатӕнтӕ, хинайӕнтӕ, стыр хӕринаггӕнӕн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн сывӕллӕттӕн сӕ хӕлцмӕ, хӕрын сын кӕндзысты бон цыппар хатты. Тынг хорз хабӕрттӕ сты, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ хӕрыны сӕрты сты тынг уӕззау уавӕры, искуыдӕм усӕнты фадӕттӕ дӕр сын зын у ныййарджытӕн. Ӕмӕ мӕнӕ хицауады фӕрцы, ахуырады министрады фӕрцы сфӕнд кодтой мӕнӕ не скъола-интернаты бакӕнын лагерь. 45 сывӕллоны уыдысты, райсом уже ӕрбацӕуджысты. Ахуыргӕнджытӕ, медицинон кусджытӕ, раздзогтӕ ӕппынӕдзухӕй уыдзысты сывӕллӕтты фарсмӕ. Сӕ фӕллад уадзынӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг цымыдисонӕй ӕрвитыны нысанӕн лагеры бацӕттӕгонд ӕрцыд хъӕздыг программӕ. Алыхуызон спортивон ӕмӕ интеллектуалон хъӕзтытӕ, музыкалон изӕртӕ. Уымӕ уӕлдай ма организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз программӕмӕ бахастой мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр ахуыр кӕныны проекттӕ. Ӕмӕ пълан афтӕ хъуыды ис ма ирон темӕйыл фылдӕр. Райсом сыстадыстӕм, ма гимн райдыдта, ма зарядка аразӕм, стӕй хъуамӕ сахуыр кӕнӕм гимн кӕстмӕ исчи нӕ зоны, уӕддӕр ӕй хъуамӕ иууылдӕр зоной. Стӕй ну, спортивно оздоровительный лагерь ма фылдӕр спортивон къӕйттӕ, мероприятитӕ. Физрук дӕр нӕхи скъолайы ӕвзонг физрук, тынг дзӕбӕх компетентный адӕймаг. Фыццаг рады дӕр лагермӕ исынц ӕххуысхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сывӕллӕтты. Афтӕ ма хӕстон архайдтыты хайадисджытӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдоны сывӕллӕттӕ. На протяжении 2 недель дети смогут весело, очень весело и с пользой провести время. Программа лагеря очень насыщенная. Детей ждут походы, различные мероприятия, игры на свежем воздухе и многое другое. Ӕдасдзинады мадзӕлтты фӕдыл дзургӕйӕ та банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, бадзырдтой барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ ӕмӕ лагерь хъахъхъӕд цӕудзӕн ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ӕдасдзинады фарста дӕр уже скъуыддзаг у, абон дӕр нӕм уже зӕрдтой милицӕ боныгон уыдон уыдысты нӕ цуры ӕмӕ изӕрӕй та уымоны кусджытӕ, сотрудниктӕ уыдысты. Мӕнӕ нын МЧС баххуыс кодтой оборонайы, нӕ ныффаг кодта граваттӕ, мӕнӕ нын уыцы хъуыддагы баххуыс кодтой. Фыццаг фӕлтӕр сывӕллӕттӕ куы баулӕфой, уӕд ма райсдзысты ноджыдӕр иу къорды. Лагеры сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон бахатын у ахуырады министрадмӕ. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 9. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.